ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay o ita alawas anapauluan. So papa, ti kinaago, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello, auntie. Imbag man tayo mawag kayo. Uray addaak dito'y sa bali a pagilian. Di ka malipatan. Siksi ka lang ti kabsat day di mama. Ngam ada kayo mat ngamin iti adayo. Di ka kadi pa'y nagsubli iti balayo. Saan, auntie? Naranggas mat da Uncle Danny kan ti agsyuman kanya. Di ka di kabsat day di papam, tidakdakamatam. Wan, auntie. Manipod awanan day di papa. Isudan ti bus ijay negosyo ni papa. Kadwanan ni Tita Carla. Binaybay anda ka apim manaw iti bukod mo abalay. Wan, auntie. Agam-abang aklang iti basit na kwarto. Tabasit mo ti sweldo ka kas servidora. Si Mardengak pa yan nga agadal. Parbangon pa ilaang nakariingkan. 7:30 pa'y mula ang tisirek mo nga agdalos ijay dakkalapas dek ijay syudad anak ko. Inlakpay sibugan ang itimula kapityan sakbayan sumurikak nang. Siyak toon timang sibog. Medyo adayo ti pagsakduan iti pagsibog. Basitan ti ubog ti asideng abubon. Marigatan kayo Sapay sang atmet. Nabambanog kanton asumrek iti trabaho manak ko. Kabalak nang. Napigsat ti anak yo. Nanang, napan ka din ni Manong iti trabaho na? Kapkapan na. Amangan kanong amin numala daw. Apay adinak inuray. Tap na adda kadwak amagmag na. Papanam aya. Imbagam kumakan kwa na tapno inuray na ka. Adda ngamin nakita nga agkasapulan iti waitress, nanang. Kat masapul nga agi pa sa kano iti biodata. Sakbay nga agaplay. Adda ka di bayo datam. Adda iso kumangarot ti papanak ita. Mangipasak iti biodata. Kan agpa-interview Oh, mutlagayam. Apay nga rod adi ka nagriing iti nasapa. Nariingak ngamin iti nga trabi nanang. Kat nabayag ajak nakaturog. Aldaw gaya man, idi nakapuutak. Adto iti menu book, miss. Agpili ka, tayo nakalaan ti order mo. Ayan ka diti pan nakaopisina da ito'y restaurant. Kaya't kukumati agaplay akas servidora. May sakagayam nga aplikante. Ijay abanda, Makitam jay ruangan a berde ti pintura na. Awan. Agyaman ako nay, miss. Awagan naklatan iti Eva. Anya matinagan mo? Syakmat ni Julie. O sige tamapanak nga rod dita opisina. Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo. Kan iti interview. No makita mo umay ni Eva dito balay, but-but nga, tapno saanan nga umay dito Napananangatan ma'am. Sipo na ti tinungpayo at pimanaw mo tayo. Dayjay ti kayat ko mapasamak. Tapno matagikwak ti negosyo kandagaday di asawak nga amana. Tapno maaramid ko ti paparamid yo kanyak. Masapul ko pa imot at ibasit pagpagalis, madam. Ikan kay ti kwarta, ngam kaumum tingiwat mo kadagiti mapaspasamak dito balay. Tika dati relasyon nyo ka ni Sardanay, ma'am? Tangiwat mo? Apay abalik sampay laang. Ay, duwata lang ba dito, ma'am? Awan mo't makangag. Naglapayag ti daga ko nada. Tanangam ti panagsasao. No di mo kaya't nga oray si kakat pagtalawak dito'y dakkal abalay. Rimor ka matun iti opisina ni boss. Kumusta ti aplikasyon mo? Naana akon. Mangrugi ak kanun inton bigat. Adamat nga rod ka barbaro akadwami dito Nabayag ka din dito Medyo.
An-anusak, uray na babati sweldo. Tadyak ngamin nakaturpos iti panagadal ko. Taga dito'y ka syudad? Wan. Ubingak tay, idi na tay ti inak. Nangasawa man ti amak iti naranggas. Iso api manawak iti balay mi. Simragak akas waitress. Kasta ka di? Eh, kaasi kamot nga rod, Eva. Manong, inton bigat, di nakpampanawan agkuyog taamag na, tamapanak iti trabaho. Anya? Agtrabaho? Unya kanumot nga di trabaho ti kapsat ko. Ni manong mat, kung kunamsa, waitress to'y kabsat mo. Anya? Pudno ka niya may saka na waitress? Wan manong, iti may sa restaurant ijay downtown. Ne. Ang damat gayam amom. Kunak nagpatingga ka lang dito balay. Adamot amok manong, kung kunamsa. Ala, masapa ka nga rod ta magmagnatan. Amumet dito ayan tayo. Manmano tilugan. Imbag no makadanon ta di ta baba ta mabalin ti lumugan. Ang asidagmat ti pagtrabahuan. Iso magmagnatan. Mayat kit di taag-exercise ta. Kasano nga ta maipanagan kada ti sanikwa day di kabsat mo? Sanikwa ti asawa na. Masapul nga agpirma ni Eva. Ta isulang ti anak day di manong. Apay pailaan, kat kabsat mo mat. Kan, asawa nak mat. Kukwada ngamin iti sigud nga asawa na ti sanikwa. Ni Eva ti rumbang agtawid. No kasta, masapul nga rod nga agpaarami dak iti uray peke a papeles nga inted day di asawak ti sanikwa na kanya. Ken, inted namat kanyak ti daduma. Rumbang lang. Saan kat aday dyan nga Eva ti agtawid? Iso anak ki asawa ak iti lakay nga amana gapo iti sanikwana. Ngam no agparan kan agreklamo ni Eva iti korte. Delikado. Iso nga rod nga agpaarami dak iti papeles iti abogado. Agmay may sa kakadi iti boarding house mo? Wan, awan nga min kabsat kan kabagyak dito eh. Agmay saak nga anak. Awan mit kandag iti dadakkel ko. E di pala sitang akpay. Kat, dagiti kabagyan ti inam ngay. Adda may sa kabsat na. Ngam adda ijay abroad. Umawag mat sagpaminsan. Apay asag paminsan laeng ako nam. Damag ko nga stricto ti asawa na. Saan siguro anasaya ti kababalin na. Umawag siguro no awan ti asawa na. Syakmat, adda balay mi itirabaw ti bantay ijay igid ti syudad. Kadwak ni nanang kan manong ko. Awan batan ti ama. Imbag pay kan ka, taada ka balay mo. Ngam siya, awa. Nanang, addaman kadwak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay ang nakakaasi ako nam. Pinapanaw ti agsyuman kan kwa na. Agab-abang kano iti basit a kwarto. Agmay-maysa. Nagalasmat ti ugali na itang agsyuman. Masyanak nga rod kan kwa na manong. Pasaray na liday. Gayimam latata kaasi mo't. Saan unay nga agliday no adda gayim na amang iparik na iti pamatag. Nanang. No apay mat anaranggas ti agsyuman kan kwa na. Kat nasingpet mat. Adulat ta ti kakasta at tao. Tila pagsayaatan ti bagbagida ti napatag kadakwada. Imbaga ti abogado, akasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babae, tapno maipanagan kanyak ti sanikwa day di asawa. Day ta nga rod di bagbagakan ka. Kasanutan, numapukaw ka data ti negosyo. Ay, saan na mabalin? Kasano pa yung maaramid ko ti kayat ko? No ni Evan ti manarawidwid iti negosyo. Lakit di
Saan ta makairwar iti kwarta no awan pang malubos na? Dayta ti Jack pulos kayat ama pasamak. Ti kasayatan nga ramiden ta. Alilawon ta ni Eva. Ha? Kasano kuma ti panangalilaw ta? Mangbiro ka iti kakadwam, tabiro kanyo ni Eva. Birukain ko na yun, ma'am. Pagawidan nyo ka rin. At dati masapol a pirmaan na. No lakad ta mapirmaan nan dagiti papeles, mabalin nan ti pumanaw manen. Anya ka di nagidya papeles, ma'am. Apay ka di nga agdamdamag ka? Ti ipatrabaho kan ka ti aramidam, tabayadan ka met? Mga alak nga ron iti kadwa ka, ma'am. Diyan ko madalugan na tapno masapulan mi adagaws. Diyan ko malugan dito'y balay, nga mabigbig day dyan ni Eva. Siguradong aglemang lakit di day dyan. Pinabiro ko ni Eva kan ni Budoy. Kasano nga di ko nam, apanangalilaw takan kwa na. Ibagam nga adda maawat na nga allowance a binulan nga aggapo iti negosyo. Ngam, masapul nga agpirma nga umuna. Mayat, day ta na panunot mo. Inton mapirmaan nan ti papeles, jak tumatlaikan, takukwak ton ti sanikwa ti ama kan inana. Kukwata ko nama. Masapul nga rod ang masarakan da, nunap na pananday di a babae. Huwag nga rod. Apay adita na panunot da ito eh. Sakbay apimanaw. Apay akalat apimanaw ka. Idi adda simrak alalaki dito yung restaurant. Saan ka di arumbang asabaten ta tapag serbian ta ida? Kabagyan ti agsyuman kanyak dagi jay. Sigurado lakit di apagawidan dak, taparigatan dak manan. Ha? Kasta ka di? Eh, saan ka pa yung arumwar di taayan mo? Siya kung ti makamu kadakwada. Agi aman unay ha. Sapay ko ma, tasan ang nakita ni Bosti naramid ko apan ng panaw, idi ada sumrek a parokyano. Ilawlawag mo kan ni boss ti makagapo. No apay apimanaw ka. Di naawatan ti anyaman a rason. Ti kayat na, kat naalibtak amin ti servidora. Ikatan na adagos dagiti makita na anabuntog nga aggunay. Kasta ka di? Sapay adda CCTV dito eh. Simot dyan na istoryak kada kayo akatrabahwak, a pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Tapay. Adda ka di manan sa bali aparikot na? Wen manong, nakita na ti kabagyan di agsyuman kan kuana akatulong da kano. Ang mga nubirbirukan da, kat parigatan da manan kano. Nagdakas mo't dagita at taon. Ngam, saan mo't nga ubing na itagnagan ni ti Eva? Apay asan na lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogado na. Kan awan ti amuna ang makatulong kan kuana. Kan kabuteng na ti agsyuman kan kuana, manong. Nauyong nga roday tang agsyuman ano kasta? Di mo matla isang potan ni Eva. Babae laang dayjay, idinto talalaki kayo. Ang mga awanan dito siyudad, ma'am. Napananangarod ngay? Saan nga taan nakiasawan? Kat adan iti sa balya lugar. Saan laang adito'y syudad ti pagbirukan nyo? No kasapulan arumwar kayo dito'y syudad, aramidan nyo. No kasta, mapan kami iti igid ti siyudad, ma'am. Ado nga min nagiti na nga to apasot ti siyudad, iti aglawlaw. Amin nga iskinita kan igid ti syudad, danunan nyo. Matungpal, ma'am. Oh, sa ingarod paggasolina tilugan, ma'am. Sana tumaray tilugan no awan gasolina na. Ikan ka, ngam ipakitam amin a resibo kanya. Apay akas ta tilangam arimwar iti opisina ni boss. Pinapanaw ni boss. You are fine, kunana kanya. Gapulang iti napasamak iti kalman. Sapay jak nakabayad iti abang ko, iti abang ang akwarto. Papanawan taklakit di.
No jak ka no makabayad inton bigat. Alaan da dagiti alikaman ko. Apay adi ka nakabayad. Nagsakitak nga minsak baya si Merka. Nagbakasyon ha, kat basit tinasweldo. Kasano ka nga rod itan? Diyak mo, mariribukan na klaunay. Eva, agyan ka pa iti suli dahi a restaurant. Urayem amalpas ti oras ko nga ag-duty, ha? Hello, auntie. Agyaman na tayo mawag kayo manan. Anya ka diti parikot. Apay ngagsangsangit ka. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Ay, dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naranggas ni Carla ang agsyuman ken ni Eva, ket pimanaw iti balayda. Impabirok nga rod ni Carla ni Eva, gapu iti dakes a panggap. Iti sabali a bangir, naragsak ti pamilya da Connie, nga uray marigrigat dalaeng. Iti may sangal daw, naikat iti trabaho ni Eva, ket naira na nga imawag ti ikit na nga adda iti sabali a pagilyan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas a napauluan. Supapak, ti kinaago, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Saan ka unay arumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon nga, auntie. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado ang papanawan dak. Alaan dalakit diti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. No adam amom dita. Ijay ka pailaang ang makidagos. No lakad kayat da. Sige, auntie. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak ija balayda. Bye, auntie. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka di ti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna amapan ijayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Diyay, sandak a makita, dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan ni nanang ko. Kastamot tan ni manong ko adjak. Nanang, manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanumo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana. Silulukat ti balay mi iti asino man na sumangbay.
Nangruna no kasken ka anapintas adayag. Agpayso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyak. Ang mga nagbabawi ka asimbang bay dito gapu iti kinamarigrigat me. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldaw yung nagbirbirok iti may salaang a babae. Di yung pa'y masarakan? Isardang yung tagbirok, tamangalaklaangan iti detective. Detective, kunayaw, ma'am. Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yung mat masarakan da dya babae. Ha? Kilabansa mat lang ti amoyo asapulan? Kilaban ka no. Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak ka mattider kalata dito sango kon? Ingkag dalo si JCR, wano dya garahe. Buisit kit de. Buisit ka no. Oras ikamot ah. Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutag lang. Noan niya tinagba na agak. No awan da ito'y balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday ta ti panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapo iti kapapanunot. Unay kat da ita bumakit adagos. Aday ta, imisem ka matlangan. Uray apagbingi nga isem. Unay mat da ita pagbingi nga isaman. Ingkakit maturugan tapno di ka mapuyatan. At da ka din tinangdanam a detektiv. Makumikumak ngamin ni di opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektiv ngam dabudoy. Sayang tingtang-tangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagak kan kwa na, akilaban laang ti ammo na sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makaamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto titangdan dagita a detective, no maiparang da ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedom, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka di na maamuak no niya ti apelyedom? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Ngam middle name ko dayta. Apay adi mo aramatan ti hustong apelyedom. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedom? Ibagakkan ka. Ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig-big a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay akas la mariribukan ka, anak ko. Mas dawa kiti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabahwak. Adumat dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damit nga kakabagyan. Sa bagay, wanmat kat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible a kabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pasdek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dya may sa detective, nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga, nga adda nakita da kaing ingas tiladawan ni Eva. Amangan no iso tinakita da kaing ingas tiladawan. Barang tapno mapagpermata, kat maipanaganan kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamak. Adda masurunak iti dayja babay, tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kan kuana? Diyak namin makan anos kan kwa na.
Pinapanaw ko dagiti katulong, ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangput kan anak ko. Amom, tinulungan nak ang naglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akasla saan ang nairwam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlat ta. Nasingpet-met ang arod, ta kunayo ngayon kagumaan na. Wen anak ko, amangan no adda mabalinda iti biyag. Tamadlaw ti tao ang nairwam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet-met abalasang. Maanusan na pa no anya ti may pasango. Wen matkit madlaw ang nasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman ken kuana. Nagranyag ti langit. Gaputas selag ti bulan. Ken naranyag dagiti bituan. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan iti balay mi, nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad. Iso ang naragsakak. Uray dakkel ti balay. No utak kulao dagiti agnaad. Saan ang naragsak? Imbagam ko may tagsyuman ken ka. Baknangak ta dila Fransyaak. Baknang tinagtaudak. Kunang kumaa. Daytakatin nak ibagbagan. Ad-addan akaguran nak. Tarupat kwarta dayjay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayo may. Kasla naragsak ni Manong ang makisarsarita kan ni Eva Nanang. Day tamot nga rod ti madlaw ko, anak ko. Kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon ang naliday idi agtrabaho kami pa iti restaurant. Kasanupay ita makatrabaho. Kat addamot mang sapsapol ken kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Iso anasay-saya at alumiklik tayo iti kakasta bambanag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. Wen, auntie. Nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak nga ingkabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko madayja dokumento. Dakkel ti maitulong dayjay kan ka. Tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod ang negosyante ni Papa. Dayta ti makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jaking pagarop. Kunak no kaapelyedom lang nagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak na magustuhan tinanong mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti espesyal iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno apa nang ipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mo't iti puso ang mga asi. Kan mangipatag iti pada mi a tao. Dua talaeng nga adda dito'y balay. Di ka ka di maikawa. Wen numalidayan, ta saan akas iti nakairuwamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yo, nana.
Day talaang ti adda kada kami, balasang ko. Saan akwarta laang timang paragsak iti tao? No di kat panagiin na yatyo, nana. Apalak day ta akababalin nyo. Numaminsan, nuan niya ti awan kada tayo, iso ti sapulan tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapada nagtrabaho, gapo iti kwarta, tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat tinagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, iso mat pa kay siksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo, tapno di nakabaybayan balasang ko. Adda ka di panagayat mo kan ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamuak abak ng gayam ti pamilyada. Naawan di kirid ko amang ibaga. Kuna namot nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, Manong. Kinaykayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ije balayda. Tanaranggas da kan kuana. Kasimat. Numabalin ko la ko maatulungan. Tultulungan tayo matan, Manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam, naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko. Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan, siya kung ti mangar aramid amin at trabaho ije balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ije opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka din nagti sumungad a lalaki. Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Ala, iguyod nyo. Tailugan tayo, itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Okay ka? Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidagos ni Eva kada Julie. At damat nadlaw ni nana ko ni kan ni Eva, akas lasaan kanu anaruam iti trabaho, ngam rin am nalatta ti kinasingpat ti balasang. Iti sabali abangir, nang tangdan ni Carla iti detective, tapno mang biro ka ni Eva, tapno mapapirmada iti kasapulan da apapeles. Iti may sangal daw, at dalalaki asumungad iti arubayan da Jack. Papagayam, denggan ti toloy ti seryetay wita alawas ang napauwan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Iso lagi di. Ala, iguyod yo. Tailugan tayo, itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Ibatandag! Diyak kaya ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Di ka makibiyang. Apay a pinarusukan yun ni Jack! Saan nyo kuman ngay ramraman iti kinadakas yo? Asino dagijay alalaki? Apay a pinarusukan da ka.
Kanapay nga inalada ni Eva. Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitig ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni dagijay amang birok kan ni Eva nanang. Ay, Diyos ama nang nga ase. Kasyam kuma ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan kan ni Eva nanang. Awan basol mo, anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidag nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tsak pa'y amunos na dino ti balayda. Jak masungbatan day ta, anak ko. Tilakit di agsyuman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro makalumang kay tagnanayon anya, Eva. Anya ka diti masapul yung kanyak, tita. Saan anadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laang mo? Anya ka diti permaak, tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak, tita. Daawata may ti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Adaawatam 5,000 a binulan? Anya ka diti talged ko nga itad yung kanyak dayta iti binulan, tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidak. Maikaw akpay kit din iti kaawan ni Eva. Kan matanakanak nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid da kan kuana. Padasek to man tagdamag-damag iti pastag kapag tabtrabahwak. No adda makaamoy ti ayang ti balay da Eva. Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babaknang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo, kat kaswan da ka. Mariribo kanak nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak kan kuana. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa nga agperma, naawan pa'y abogado asi sa sango, tita. O sige, nagadungan mo. Mangalak, iti abogado, tapno pirma ka. Masapul ang mga laak mat iti abogado, tita. Anya, mangalak ka pa'y lang iti abogado? Uwan, tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na ko maikulong iti kwarto, tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak permaan ti anyaman nga ipapermada kanyak. Umawag ko mamanan, tapno ibagak nga dak manan dito. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag. Umawag ko man ni Auntie. Anya nga ti aramidon ta di ta babae, tapno mapagpirmata. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaan. Ibilin ko abasit lang ti itadakanan na, tapno inton mabisinan, agpirman ton. Kaslaman at namang patpatibker iti panunot na. Taapay at di na pa'y lapirmaan. Adda nga ta? Ti amukat awan kabagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatibker iti panunot na? Dayta ti jakam mo. Makitan to, no mabisinan di ta kwarto na, no di pa'y lagpirma. Imbag ta imawag kayo, Auntie. Nasarakan dak, kat ingkulong dak dito'y kwartok. Imbag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbirukak ngay, kat adda akmat dito'y anak kakulong iti kwartok, Auntie. Kita amin asuli di ta kwartom Bareng adda sekreto anang ikabilan ni papam. Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alaka. No adda mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam,
Ikagumaak ti agawid dita. Agpaiso, auntie. Tulungan na kuma, auntie. Ngamsaan mo pa sasawon ka dakwada. Nga adak amang balbalakad kan kawan. Wen, auntie. Basit lang ti itadyo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mun samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Iti kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na, bantayan nyo tapno saan ang makalibas. Kinitak iti sirok ti Katri. Ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay. Agsarmingak man iti dakkel a sarming. Ha? Apay akaslasan asimagid ti sarming iti diding. Kitaak man kit di ti likod ti sarming. Ha? Kasla da basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Anda brown nga envelope iti unag. Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idulin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado, tagsasango tayo. Ngam kuna namat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale, tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga roden na iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramida, no isulaang ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na, tapno siyak ti akbaligi. Mayat nga ta ti abogado na? Madi nga ta, no paari kapak, iti rinapet a kwarta. Awan ka di tinaamuha, may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, nay. Anya nga tan tinaramid da kan kuana. Kasla nga ta idi at taga-Buenda. Nasakit ka panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan, nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, Manong. Mariribo ka na ka. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa tinapasamak. Sapay ko mga rod, taagkikita tayo pay, Manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad. Tapno sana makapanaw, sir. Anya? At dalang arudan iti unag ti kwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito yorwar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaw, sir. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kankwana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damot ibabaon ko, sir. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, auntie. Imbag tayo mawag ka. Urayik ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, auntie. Ada land title anak kanagan ka ni mama. Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako nana. No ada man mapasamak kanyak. Kukwa ti anak ko ani Eva daytoy.
Adda permana, auntie. Nasayaat. Idulin mo ang laing dagita. Nalpasan ti papeles ko. Makaawid ak tumot laang dita. Ngam, saan mo ngay bagbaga, ah? Kasano, no inton umay da dito hikat makita dati papeles, auntie. Ipamuspusa nga ikarga iti silupin adida namnamaan. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, auntie? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma ak ti bagbagayo, tita. Sige, tong palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol apirma amon. Basta dan tumat abogado, tita. Asino man ang ti abogadom? Ako nam? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tama kaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. Ato di ka na. Basit lang. Saan ka mata nabanog? Tawan mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Ada ka di pang sweldo mo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, manong. Apay, no na makita makwarta, imposible adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, manong. Awan ti agbilang asaan ang makadanon iti sangapulo. Anya ti kayat maasawan. Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas tatiro pa managgapo dita kwarto ni Eva? Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumamanagdakdakas tayo. Ang mga no si kalaeng. Da tayo kano atalaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya ti gapo na kumang agpulo tayo. Di mo amo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na maikontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong may kasano kumangay, boss. Adda punto mi ti dayta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan na. Kaslabilit, anakatangkal. Maasi akin ni manong mo. Takanayunan analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas anapasamak kan kwa na. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay, madanaganak pa yan kin ni manong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo't kat agdandanag, anak ko. Sa bagay. Uray siyak motkit di, ah? Madanaganak para kan ni Eva. Hello, auntie. Kaano ka kadi makaawid? Imbaga ni tita Carla. Nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip, nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadagiti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kano ti panang ipupuktakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da madlaw, ha? Sige, auntie. Lukutak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay itaalawas ang napuwan. Supapa, di kinaagom.
Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalapas, dinukot da ni Eva, kat ingkulong da iti bukod na akwarto. Nagdanag met ti pamilya ni Nana Connie. Nangruna kan ni Jack, tagayat da ito iti balasang. Imawag met ni Lourdes kan ni Eva, kat imbalakad na nga agbiro, noad na dokumento ti sanikwa dagitoy. Kat addamat na birokan ni Eva, iti sikreto anang ikabilan ti amana. Nakasangpat nga rod ni Lourdes, kat imbilin na kan ni Eva, dagiti rumbang nga ramiden na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na napauluan. Supapa, ti kinaago. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Auntie, Wan, kasjay ti aramidam. Kan dakamatam. No kano ti panang ipupok na kan kanita silid mo. Kan dagiti papeles. Idulin mo analaing. Yisan da ko maamakadlaw. sige auntie. Lokotak nga ikabiliti o nagtipantalon ko. Sige. Agaramid ka iti voice clip. Taipan kon ka dagiti pulis. Uno saan, mangi-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige auntie, ag-record akon. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo dito'y akadwam dagiti pulis. Isungurod akarte ngam ti agi-record. Adam-amok nga opisyal ti pulis. Kansigod nga abogado ni Papaw. Wen auntie. Binilin ko di sekretarya nga isupay ti makam mo iti opisina. Intapay agpalpaliwa ita kasangay ko. Dayta kumamot ibagakin ka. Naragsak akasangay mo, Carla. Agyaman hak, Dani. Mapantay ti may sa beach resort. Kayat ko ijay, tanatal na. O sige, kat awagak mo ti sekretaryak. Tay supay lang ti makam mo iti opisina. Okay. Inakmat bilinan ni Budoy, tabantayan na anaimbag ni Eva. Uran niya mat kiti aramiden na. Saan ang makarwar? Ta nakakandado tirwangan ti kwarto na itirwar. Wan mat di. Ngam inton ikanday ti kanan na. Masapo labantayan da na imbag. Taamangan no makalibas. At dayta ti ka na. Mangan ka, tapno na pamigsam nga sangit dito kwartam. Tinapay nga wan man latigatas, wano uray danom. Makatimtimplay ti gatas. Tangdanan na ka, timplang ka. Uray danom man laang kuma. Masadutak ka raw. Ala, kanamkit nin dayta. Na magmaga at tinapay. Kasano kuma ka nagdayta? Kasano no maipdo ka nak? Parikot mo dayta. Itakan. I-recap ko na ito rin daw. Sumangpet ko man ni auntie akadwana dagiti pulis. Tapno iraman ka apatiliw si kaabudoy. Apay ang nagsapa ka man ng anak kariing anak ko. Diyak man na mo, nana. Natagtagainap ko kit din ni Eva. Saan nga ta aparparigatan tamanan? Saan tayo nga amo anak ko? Saan ka kumaunay nga agdandanag? Akas ko na ni ading mo, taawan maitulong ti danag. Diyak man na mo. Diyak pa yan may pamay sa tiyagtrabaho. Adda ka asi ti Diyos, tanasing putmat ni Eva. Salwadan ni Apo Diyos, anak ko. Makitak pa nga ta. May sa asyudad ti ayan tayo. Ngam diyak mat makita no ayan na. Sa balimot ngamin dito'y syudad. Saan akas ijay away nga amamum amin akaarubam. Wan nga rol. Dito'y syudad. Oray agkakaroba saan na nga agaam mo. Hello auntie. Kumustahan?
Napan ka din iti presinto? Wan, paumay kami dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, auntie. Isaganak. Tapno yung tunumay kayo. Nakasaganan. Adda ka di datitam kanangkel mo dita. Imbagada nga da papalanda. Ngam, saan ko nga amo no nakapanaw dan, auntie? Nakapanaw da kuman. Tapno mabiiti si Sarak dagiti pulis. Orayan kayo, auntie. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo ni ti mabiit. Kaya't kung ti makarwar, dito'y nangikulungan da kanya. Damat nagsardeng alukan na iti pulis iti ruartigay. Apay nga ta. Umay dangat ta ditoy. Anya ko matigagara da ditoy. Umasidingak man itigay. Apay nga agbusbusi na kayo ti sango ti mansyon may. Lukatam ti gate. No di mo kayat asikati kang runaan nga agsungbat iti basolyo dita, abalay. Lukatam mo no saan? Apay ka di, ma'am. Katulong aklang ditoy. Sana saktakin ko kwa. Ammo, iso alukatam ti gate. No di mo kayat, adakdakas ti mapasawakan ka. Pulis, dagiti kakadwak. Kartingam, Aguray kayo, ma'am. Awan pa'y dasar kan, ma'am. ilukat mo kit din ti gate. Tano saan? Paibalod ka! Sana ka pa'y balawd. Anya nga tati aramidag. Nagmayatabuyan dagiti daluyon ang maisaplit ka dagiti batbato iti igid ti baybay. Kuna ti may saaman murat, akas ta kanu ti biyag. Numaminsan, adalam. Numaminsan, kat ababaw. Adalem no ada parikot wano rigat. Ngam ita, ibilang kong ababaw, tanaragsak ta adwa. Nang runa, numapirmaan ni Eva, dagiti ipapapirmata kan kuana. May samat da at tubang ka dagiti planok. Anya nga taaya ti aramida kan kuana. Tapno agtulnog ka dagiti kayak ko. Numatukan iti kulungan dayjay. Awan papanan na, no di agpirma. Hinton kwan, jak pinakpakan. Tapno agbisin kat mapilitan nga agpirma. Mapan kayo ka din ijay trabaho yo, anak ko. Wala nang. Agbati kayo manan Tasang putanda kayong tiinton malam. Anya pa'y ngay no di kasta, anak ko. At damat nga rod trabaho yo adwa. O sige nga rod nanang, ingkamin. Ala, agan anad kaya o. Uray da kayo nanang. Saan kayo unay nga agbambanog dito balay? Umiyantan sapay ditoy. Kasla kayat ko pa'y ditoy, tanaulimak. Uray siyak, kaya't kumat ditoy. Nabayag adita nag-date. Wan nga rod, awagan tamanan dagiti sekretariatan. Ta isuda pa'y ti makaamoy ti opisina. Awan mo't kit diti appointment ko itangal daw. Kasta akmat, agenjoy tamat sagpaminsan. Katun kakaiso na nga damat kwarta nga aramatan ta. Kat saan laang at trabaho akanayon. Ikanta mo ti bagita iti kunada as self-break. Sige, ma'am. Sir Police, umunag kayo. Awan basol ko katulong aklang ditoy. Tapno mabiit. Isorom tinang ipupukan nyo kani big boss mo. Saan ni Carla ti boss mo? Nudikat ni Eva. Ni Eva ti boss ko na, ma'am. Wan, iso ti hosto a boss mo. Ta iso ti agtawid iti amin kadagiti negosyo. Saan kat ani Carla wano ni Danny. Kukwa ti ina ni Eva ti saniko. Kasta ka ti, ma'am. Awan ba di nga inararamin ko ni Madam Eva, ma'am? Intayon iti ayan na. Isorom ti kwarto anang ipupukan nyo kankwana. Intayon, ma'am. Imbag tayo may kayo, auntie. Kunaklakit din no agbalegi dagiti managdakdakas iti plano da.
Saan ang makalibak ti agsyuman kan ka? Kan ti ulitag mo. Ta nakita amis mo dagiti pulis ang nakakandado iti ruwar ti kwartom. Illegal detention dayta. May samat day tabudoy, auntie. Pasurot iti ibagbaga da tita Carla. Nagbasit itid na kanak. Di nakpay painuman. Pusasan nyo day tabo doy. May sakanumot day ta, Sir Police. Apay nga, Madam Eva. Nagtungpalak lang mo si Bilain. Dakas ka. Imutan nakit din. Katsyak ti akin kukway ti amin. Apay nga, pusasan nyo. Paikandadong pa'y ti balay mo. Tapno saan pa'y ang makastrag dagiti managdakdakas no sumangpet da. Wan, auntie. Umayak mat ijay presento. Tamang ifailak iti formal adarom kontra kada Uncle Danny kan tita Carla. Day tati rumbang. Apaman ang makasublida. At danto pulis ang mga ristar kadakwada. Agpating gamit laang anti kinadakas da, auntie. Si kakit din ti irurumanda. Idinto ta sikat ti akin ko kwa iti sanikwa day di mamam akabsat ko. Imbaglakit din tada ka, auntie. Anya nga ta tinagbanagak no awan ka. Hindi nakmat pa'y balod Madam Eva. Awan mo't ni mading inararamid ko kin ka. Nasayaat ka di, jay didak pa kanan. Kan patpatyam ti bagbaga dagiti managdakdakas. Pakawanin na kun Di na ko mapaibalawd. Nagtungtung palak lang Agtistigo ka iti kinadakas dagiti dua. Tapno malaganan ti basol mo. Uwanan, Madam. Tung palag itatibilin mo kanyak. Sikan ti among kau, Madam Eva. Makitan to. May sakamat apasurot dagiti managdakdakas. Pangaasim ka diya, Madam Eva. Di nakipakulong. Kabutang mo matgayam. Apay nga rod nga kulong na. Apay nga takalat ang nagtibayo ti barukom ko. Apay kumaan nagtibbayo ako na. Di mo ibaga, nga adda sakit mo iti puso. Saan mo tala sakit? Basta, agkabakabak lang. Agad, agawit ta ka din. Ang mga nuad damat ipasimudag day ta, panagkabakabana. O sige, agrubat tang rodan, tagawid tan. O sige, agawit ta nga rodan. Maala amin nga statement mo, Budoy. Ibagam amin tinapasamak. Ti panangipupukyo kan ni Eva. Kanuapay ngayon pupukyo. Ibagak amin ti pudnaw. Basta didak paibalawd, ma'am. Nulakot mayat ka nga agpaay a witness kadagiti amin akalukwan dagiti amom. Eyewitness? Ibagam no apay ngayon kulong yun ni Eva. Kanti kaadda ti relasyon dagiti dua, idi si bibiyag pay day di ama ni Eva. Ibagak ka di pa'y ti kaadda ti relasyon da ide, aging gaita, ma'am. Wan, tapno nayon ti kaso da. Di da pa'y mabalin ti agpiansa, gapo iti illegal detention nga inarami daken ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin, basta didak pa ibalawd. At dan ebidensya dagiti pulis, iti pa nakaikulong mo. Kanti pa nagpaarayat mo akas biktima, Eva. Urayak amaala ida ti pulis. Kat iyag da dito'y presinto. Sakbay nga agawid ta ijabalay ko, auntie. Wan. Ang mga noan niya pa'y ti aramidan dakan ka ijay. No makita da ka ijay bukod mo abalay, anang ikulungan dakan ka. Wan, auntie. Amangan pa'y no aramatan dakas hostage. Tapno makapanaw damanan. Sana bale, tanapanan dagiti pulis ijay asidag ti balay mo. Urayan da ida ijay asumangpat. Makla at dalakit di. No apay anabaliwan dagiti kandado ti gate. Saan dakas ka rin na makastrag. Tain kandadok maten. Nagnumaranda iti manu atawan ti kinabaknang mo. Idinto ta nagrigat kamat? Ha! Dagiti awanan bain? Malagip ko dagiti nasingpat a nagkamangak. Idi kaslak na yaw awan apihak. Kinaasyandak nga awan kondisyon na.
Nadadaalan samat ti mobile patrol ti pulis iti sango ti gate. Na, tadita pa'y matsirok ti kayo, iti asidagtigay tinang iparadaan da. Aguray ka man. Anya ti aramidam? Papanawam ka di ida? Anya pa'y ngay? Diyak kaya ti kaaddada dita asidagtigay. Mala, darasam nga rod. Magagaran ako nga agid da iti kwarto ta. Nabannog iti biyahe. Ala, mabit lang. Tarumwara kitilugan. Anya ka diter aramidan nyo itirwar ti balay ko. Mabit lang. Naipakita ka, sir. Tanya nga tati ipakita na. Tana kapatalikod pa'y ti ima na. At ti para ka nga. Ha! Posas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggan. Ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Lourdes ni Eva noon niya tirumbang aramidan na. Kabayatan na, napanmat nagpalpaliwad a Carla kan Dani iti may sa resort. Di daam mo nga adda pulis anapan iti balayda. Kat inalada ni Budoy. Idi agsubli da Dani kan Carla iti dakal abalay. Di da ni namnama, di mapasama. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas anapauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Anya nga tati ipakita na. Tana kapatalikod pa'y ti ima na. At ti para ka nga. Ha? Posas? Apa pinusasan na? Iji kayon presentong kagpalawag. Oh, Ora ti papaya ka duam. Pusasan na pa. Pinasasandak! Oh. Katanya da itoy! Asino tinang ipatiliw ka na kami? Sige, mapantayin ti presento. Nasaya at adda kayon. Managdakdakas nga agom. Sika? Ayan ni Budoy. Adda ni ti unag ti Zelda. Da kayo mati sumaruno. Managdakdakas kayo. Asino ka? Apay ang makibibiyang ka. Yam amukan ka, toy na mo. Siyak ti kabsat ti ina ni Eva. Di nagpay am mo. Tadita pa'y nagkitkita ngam ammo kon ti kinadakas mo. Ha? Adda kabsat ti ina ni Eva? Isu nga awan ti karbangan ti asino man amang tagikwa iti sanikwa ni Eva. Maikursong kayo iti Zelda. Kabayatan adi pa'y malpas ti hearing ti kasuyo. Adda gayam kabsat ti ina ni Eva? Apay adi mo imbagbaga? tiyam mo kataday di abroad. Diyak yung pagarop, ang agawid gaya man. Ayan nga tan ti sinalbag ani Budoy. Oh, kunata nga adda di tabangi Raselda. Isun sa kano ti pagbali ng da witness. Ha? Kasano ta itan? Nakita mismo dagiti pulis tinang ikulungan ta ken ni Eva. Si kamati akin nakam iti pan nakaikulong ni Eva. Si kalaan kumati agsumbat. Anya? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ibagam asyakla ang tagsumbat? Amin namon, as ikalaang. Tapno trabaho. Sarungkaran kan tulangan di pagbaludan. Ha? Manjak ngay, naglalaing amon? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ilisim ti bagim? Agyaman ako na itidakkel at tulong mo kanyak, auntie. Saan kan nga agyaman ka, anak-ana? Karba nga kaskabsat ti inam ti mang tulong kan ka. Imbaglakit din tada kayo. Nakakulungak pa'y kuma aging gaita, auntie. Agsasango tayo pa inton hearing, tapno makadngan dagiti nakabasol.
Kat, ti maipapan iti sa ni kwa, auntie. Ipakita ta dagiti dokumento nga igam mo, iti abogado. Tapno maipanagan kan ka dagiti sanikwa. Nalaka siguro nga ipagna. Taadamat pinirmaan ni mama, auntie. Wan kana. Dakal nga ebidensya dayta a pinirmaan na amang ibagbaga. Ako kwam amin asa ni Kwada, no bilang man taawandan dito'y lubo. Kasano ta itan? Awan kwarta nga igam ko. Naibus idi na panta nagpalpaliwa. Kasanon. Di tamot mabalin ti mapan iti bangko. Datakat nga rod ditoy. Jak lakit di ka ba nga awan igam ko a kwarta? Dakkel aparikot daytoy. Uray kuma no di da nakita ti kwarto anang ipupukan ta ka ni Eva. Buisit tumot di ikit ni Eva. Nangyag iti delubyo iti biyag taday di a babae. Delikado ta ita. Nadagsan a basol ti illegal detention. Mabalod ta ka din agnanayon. Dayta ti amok. Tada ebidensya nakita dagiti pulis. Ken nagtistigo day di abudoy. Oh, napupunipunan ti malas nga rod no kasta. Naproban tikid daw ko iti korte maipapan iti marathon hearing. May papan iti illegal detention, ma'am. Wan Budoy, agwitness kan tapno malpasan. Kat mabalod da iti agnanayon. Madigayam ti mangikulkulong iti tao, madam. Talaga madamadi. Gapula ang iti tariga kay da ang agaw iti sanikwa ti sabali. Mga ramid dakit din iti saan nga umno. Nairam-ramanak pa yan. Saan ko nga mo ang madigayam, ma'am? Pakawanan da ka. No ibagam amin ti pudno iti pangukuman. Anya ka di ti sumarunong nga ramidan ta, auntie. Ipakitam amin dagiti dokumento iti abogado. Tapno maipanaganan kan ka dagiti rumba nga para kan ka. Inton may panaganan kanyak. Ituloy ko matlang ti agadal. Tapno siyak ton ti mangimaton iti negosyo. Ay, huna ka anakana. Isuro ka dagiti rumbang amamuam may papan iti negosyo. Agyaman ak unay, auntie. Kamaudyanan na. Saan akon nga agamak? Tamay baludan da Auntie Carla kan Uncle Danny. Sigurado nga ipafreeze ni Eva ti kwarta iti bangko ti negosyo. Insuro lakit ni dadya nga ikit na. Kasano pa ita mabalas ko dadya a Lourdes? Diyak laing pagarop nga dagayam ang dadya a babae dito lugar tayo. Imbagam ko maidi nga dagayam kabsat ti inana. Tapno inruar ko ti linaon ti bangko ti negosyo. Inkabil ko kumaiti sa baling nga account. Day tangarod. Nalaka kumamot amandaran dagiti kakadwa nga daan karbangan na para iti withdrawals ti kwarta ti negosyo. Adda na katamagak. Ang nakabalot ka no tinangikulong iti agnagan iti Eva de la Francia. Nakabalod ko nam, Manong. Ni nga ta Eva ti dinakamat ti nakadamagam. Nalabit. Ibagadamat abak ng kano at tao ti akin apelyelo ti de la Francia. Sapay ko mangarod da iso ti dinakamat da. Saan ka di ako nam? Ako kwa dagiti de la Francia ti pasdak apag trabahwam? Padasak pati agdamag-damag ading ko. Kaya't ko amakita ni Eva, bareng am-amo na tayo pa'y. Malagip na tayo pa'y nga ta. Saan tayo nga mo? Marigrigat tayo ngamin. Idinto tabak ng gaya matao. Di tayo laim pagarop. Ati pinadagos tayo itinano mo abalay tayo. Kat milyonarya gayam. Tisuran ti inam kat dakelan apam managnak akayat na nga ipatawid kan katisan ni Kwana. Sa maysa, ti amok, kat saan anak kasarda tita Carla kan papa? Saan pa'y gayam a legal wife ti agsyuman kan ka? Tadi damat nagkasal. Day tangarod ti nasakit, attorney. Idarom ko ti panang malmaltrato da kanyak. Dakkel ti sungsungbatan ti agsyuman kan ka. Agraman ti ulitag mo.
Mano atawan ang nagtrabaho akas servidora iti restaurant. Tapno dala ang pagbiag ko. Dakkel basol ti inaramid na kan ka. Iso adakkel ti panangabak mo iti kaso. Ita, agpulo damatlaangan, attorney. Wan, awan apulos karbanganda. Tasani kwa ti inam, kanagan pay ni mamam ti property. Nalakamat gayam amay panagan ti sanikwa kanyak. Tanagan kanumat ni mama ti property, auntie. No idi pa'y kuma, nga inaramid ko daytoy, kaanakan. Ay, jak amo akas to'y gayam ti inaramid daken ka. Imbaglakit din. Taga po iti social media. Nasarakan yu ti account ko, auntie. Talaga sinapol ko tinagan mo, kaanakan. Kas lang amin, naparparmatak ti inam. Nakita na siguro ti panagrig-rigat ko. Iso ang nagpariknakan ka, auntie. Saan tayo nga ammo no naira na laang wanuan niya? Iso nagpursigiak anang biro kiti Facebook account mo. Iso ang mamati adinak binaybay anti apo, auntie. Da kayo ti inaramat na amang tulong kanyak. Ala, saan ka nga agsentimiento? Nalpasan ti panagrigrigat mo. Kat si Kanton ti mangimanihar iti negosyo yo. Tulungan ka. Intan kadagiti negosyo yo, ta ipakaammo ta asaanen adakar lakendan iti mangimaton. Wan, auntie, amok mat dagiti pasdak nga ayan dagiti agduduma a negosyo. Kimuyugak iti day di papasak bayan na aksidente. Amok ti daduma, tain ko'y kuyog nakmat day di mamam. Saan ka di nagtrabaho kapay kadagiti may sa apasdak idi, auntie? Wan siyak ti sekretarya ni mamam idi. Saan ka di hotel kan restaurant idi dayjay, auntie? Wan, iso nga una unta ti mapan ijay. Ti amukat nagan ni mamam idi dayjay. Tasyak nga min idi ti ibabaon na nga agbayad iti buwis. Nakadisente kamot ita amapan agtrabaho, anak ko. Ita man pay. Adda kano ngamin sumangpot ita iti pasdek nanang. Addan sa kano ka barbaro asumrek ng staff. Jak pa'y amo na agtaninaad kami at trabahador. Mabaliwan sa kano ti management. Kasta ka day. Ay, sapay la kumaata saan da ka nga ikatan. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Dahil tangarod ti pagdanagak nang. Kunada, ang mga numaikat ka no dagiti casual nga adda anomalyana. Ang awan sa mo ti madi nga inaramid mo iti trabaho, manak ko. Awan mo ti amok nang. Ngam di tayo laam mo Tadya sa kano inala ti sigod ang mangiman maniyahar kat obserbaran tapay kano. Kasta ka di. Ang mga nuad na nakabasol ka dagiti daddo mga staff. Iso ang mairaman dagiti adda iti baba. Dahil tangarod ti kunada na lang. Nakasagana akon, auntie. Mapanta ka din kadagiti ayan ti negosyo. Wan, kana. Mas daaw da makakita. Taubing gayam ti big boss. Tila ang nangital kanda, ti agpakpakita ditoy. Impyar amin day di papa, ititalkan na. Ngam, tenggal ni Tita Carla kan Uncle Danny ida. Kaya't mo asawan, itala ang agparang kakadagiti trabahador iti pasda, kanda dumapay. Wan, auntie. Naturay ngamin da Tita Carla. Tas sigudan nga empleyado da ijay. Idinto tawan kano ti amok may papaniti negosyo. Dayta ti kunana, taada plano na amangagaw iti sanikwam. Kasano no masentensyaan ta makulong di munti. Diyak lakit ti kayat ti makulong ijay. Daytoyen ti supapak ti kinaagom ta. Makulong ta jay munti. Diyak kayat ti makulong ijay munti. Nagkasangan ti kastoy. Napigsang amin dagiti ebidensyada. No saan ta kuma nagbalin na naagom? Saan ta kumamot ang mapan ije munti?
Mamagtitak samot nga mang panunot. Nagyan tayo di munti iti unos ti panagbiagta. Saan ka sumanao? Tanagnamay ta, iti santa ako ka. Idinto ta nagrigrigat ni Eva. Awan ka din ti karbangan tayo iti sanikwana. Kukwa nga mintiinan ni Eva ti sanikwa. Empleyado laang ti kabsat ko, anang asawa kan kwa na. Ngam apay nga ron nga da nakita anagan na. Frod dagijay apapeles. Masapol adalusak ang nalayang dagiti pasilyo ti pasdek. Umay kano ita ti kabarbarong staff. Sapay ko matagtali na edak ditoy. Awan amok amaster kak no may katak. Narikat yagbirok iti trabaho. Taawan mo't hiring ita. Isupay lahong ti pasdak. Awan mo't nagbaliwan na. Kasano ko maapabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sabali abana. Ha? Kasla boses ni Eva da chay. Anda ka di ditoy? Ha? Jack! Sika ka di nga agpaiso! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay o taalawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Supapag, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano nga pabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sabali abanag. Ha? Kasla boses ni Eva da chay. Anda ka di ditoy? Manong Jack? Sika ka di nga agpaiso? Eva? Anda ka ditoy? Anya ti imayam ditoy? Dito'y kakadiapastak nga agtrab-trabaho, Manong Jack. Uwan Eva, kumusta kan? Di da ka di pinarigat? Adan ijay presento da tita Carla. Iso nga may kami dito'y. Taka sa umay dagiti empleyado, ama baliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mang baliw? Auntie, iso ni Jack. Timbagak anak gidagusak idi inikatdak iti restaurant ang nagtrabahwak. Dito'y gayam apasdak, nagtabtrabaho ti ko naman ang tulong kan ka. Mas daawak mat, auntie. Jack amo dito'y gayam ti pasdag a pagtrab-trabahuan na. Italaan ngamin nga umayak dito'y. Maikan iti nasaya at trabaho. Uwan, auntie. No anya ti kabalan na nga ramidan. Iso ti maitad kan kwa na trabaho. Ala, kasarita tanto inton malpasta kasarita dagiti staff. Aya baksa, auntie. May mayat no mangag namat ti saritaan tayo kadagiti staff. Adakan ka dayta kaanakan. Si Kamat ti Big Boss. Naimbag-abigat tayo amin nga empleyado dito'y apasdag. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo. Asaanan ani tita Carla ti akin ko ay ti daytoy apasdag. No di kat toy no mo. Adan ijay presento ni tita Carla. Saan nyo gayam nga amo at ipudno amang tawid dito'y apasdag? Kandagiti daddo mapay a negosyo da Mr. and Mrs. de la Francia. Kati anak da ani Eva de la Francia.
Gusto ko yung. Saan na ni Madam Carla? Dayta tipod no. Sapay ko ma, tagkakadwa tayo. Kan agdi din nanggay tayo iti trabaho. Tapno na saya at ti pagbanagan ti negosyo. Da kayo gayam ti akin ko iti pagtrabtrabahwak, Madam Eva. Di nakawagan iti Madam Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayim tayo. Kas edi adak iti balayo Manong. Kababain mo't Madam. Da kayo ti bus ko. Sa anak amay kari ang mga awag itinagan nyo. Saan Manong Jack? Sikapay lang ti kapat ganiti biyag ko. Ta edi awan anak. Da kayo tinakariknak iti pudpud no apan nang ipatag nga awan kondisyon na. Nga oray nanumo kami lang. Napatpatag kanyak, tinapudno apan nang ipatag. Ngam ti anyaman na kinabaknang. Sana pulos amagatang, wanong magatadan, tipudno apan nang ipatag. Day talang ti adda kanyak. Awananak apulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam anapan iti ayan ti trabaho, manakaw? Ni gayam Eva ti akin ko iti pasdag a pagtrabtrabahwak nanang. Anya, ni Eva? Apay nga rod analiday ka. Kasano pa iti panggap ko ang mga aram ken kuana. No nangatumot gayam ti kasasad na iti biyag. Anya pa'y nga rod ita, anak ko. Alangan nga ipilit mo ti bagim, kat marigri kat tayo laeng mo. Kunada nga ikandak iti sabali at trabaho. Kasaudak pa'y kano. Kunada, kunamsamot. Asino ti kadwa na anang iba ka? Ikit na kano day jenang. Iso kano tinang tulong ken kuana anak karwari tinang ipupukan da ken kuana. Anya, impupok da ni Eva? Uwan kano nanang. Babaan ti tulong ti ikit na. Natiliw dagiti nang ipupok ken kuana. Imbag ta idi ingkulong da kat nailemeng na ti cellphone na. Iso adida na ala. Inton bigaten ti maudi apa nagsasango tayo iti korte. Masentensyaan dangatan, attorney? Masigurado tayta. Dakkel ti ebidensya kanya inaramid na iti negosyo. Fraud ti impakita na apapeles. Sapay ko ma, attorney. Pati ti pan naka-transfer itinagan mo dagiti property. Malpas tumutan. Awan ton ti makibibiyang iti negosyo. Dagitin tulaangan matalak amang imanihar ti pangitalkam. When attorney, adamat kit din ni Auntie Lourdes amang tulong kanyak, amang isimpa iti amin. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Tapno ammom to aminen apasikot-sikot iti negosyo. Agnanayon ta ka din ang mabalod. Diyak kaya ti maipan iti koreksyonal. Awanan ti maaramitan ta. Talaga mabalod tan. Agbalin ta abalod nga agnanayon. Gapoy ti kinaagom. Awanan ti negosyo nga imatunan ta. Agpaysuti ko na ni Eva. Anadano nan ti panagpuluta. Oray kasano ti panagbabawi ta ita. Saanan ang may babawi ti sentensya ta mabalod? Daytoy ang tinaganap ta. Kanayon ang maudi ti babawi. Anyan to nga ta ti biyagtan iti pagbaludan. Agyaman akunay kan kanti. Nang runa kan ni Apo Diyos. Nagbaligi tayo. Wan ka anakan. Iti kaanuman, saan nga agbalig iti kinadakas? Mamatiak iti dayta, auntie. Medyo nabayag matbasit ang nagtuo kak. Gapo iti tulong mo. Nabawik matlaang ti para kanyak. Rumbang laang asiga ti agnumara. Saan kat adagiti na isabsab itlaang at tao. Ita, natalinayan ti kapanunutak. Sana kung agumaw-gawawa iti kaasi ti mga asi kanyak. Katanya itan ti planom kaanakan.
Mabalin ka di, mapantay ije balay, dagiti nang tulong kanya, anti. Sa dino ka di dayjay. Itiigid ti syudad, anti. Ije bantay. Ikan ka iti pangrugyam. Tapno saan ka nga agrigat no pumanaw ka dito'y balay ko, Manong Budoy. Papanawon nak dito yung balayaw, ma'am. Pasensya ka na. Ngam ada nga min ayabak akadwak dito'y. Dagiti nang tulong kanyak, idi siyak ti agrigrigat. Kasta ka day, ma'am. Ulitak-tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangtungpal ko kada Ma'am Carla. Napakawan kan. Iso adi ka inraman nga impabalod. Urekes ka sano. Imbagam ti pudno anapasamak. Tas ikakat nga rod ti witness. Agyaman ak tadinak impabalod, ma'am. Agyaman akmat. Tanagmayat ka nagbali na witness. Oh, umanay mat siguron apang rugyam day tagatad. Mabalin mo ti mangrugi iti basit a negosyo. No apaya nagtungtong palak iday kada Ma'am Carla. Imbaglakit din tanasingpat ni Ma'am Eva. Inikanak pa ti pangrugyak nga agnegosyaw. Ay, agawid aklangan ni di lugar may katagbalbali wakaon. Aglako aklangan iti komporme, iti purok may. Unay mo't gaya man dito asilda. Mano kami nga da iti may sa akwarto. Agid na ti dadto may ti semento. Awan kutson. Kasanunod ag sakit. Di pa'y katagiin naris kami. Inakaagto ka iji suri. Sang kakita dakdag iti pada kabalod. Imbag no di dakdang randag ito'y. Nagkasangan ti kastoy. Dahito yan ti kungkunada supapak ti kinaagom. Ang babawi akon. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasama. Nagpadamot ti day of you. Saan kayo asimrek itang aldaw? At nangamin aramidag iti garden ko, nanang. Aglabak mo tita, nanang. Tapno saan ada kayo mananti aglaba? Nay, adan samot tao. Ingkaman kita en Julie, anak ko. Sige, nanang. Asino ka... Ha? Ma'am Eva? Apay amam ko nam kanyak. Siyang pay laeng ni Eva ang nagkamang dito'y balayo. Saan mi nga impagarop? A milyonarya kagayam. Umunag kayo, ah? Anusan nyo, ah? Takas ti talaga ti balay mi. Talaga nga umunag kami ka ni Auntie Lourdes. Da kayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Di na ko maawagan iti ma'am, kapsat, Lourdes Latan. Kaya't ko tiagyaman ka na kayo, ta pinasangbayo ti kanakak, idi awan pakidagusan na. Nakakaasimot ngamin iti. Saan mi nga impagarop? A milyonaryo gayam ti pinasangbay me. Kabsat, kaya't da kayo nga awisan iji balay ni Eva. Awan kadwanan to ijay, no agsubliak iji abroad. Kasanong ay to'y balay me, kabsat. Mabalin nyo lata ti umay pumasyar dito, iti anyaman nga oras. Agtrabaho mat ni Julie iti hotel, wano restaurant ako ka ni Eva. Ingato mi ti sweldo na. Kat ni Jack, agtrabaho ka di pa'y. Iso ti mangkita kadagiti amin a para dalos iti pasdag, kan iti agduduma nga opisina. Agduduma nga opisina? Ay, saan ka di amay-may sa ti opisina yaw? Ato nga opisina ti agab-abang, iti daduma pa'y apasdag, kabsat. Ipadalos mi dagiti komidor kan ruar, tapno kanayon anadalos. Iawis ko ti panagyan yu ija balay ko.
Tapno saan kayon amarigatan amagna nga inaldaw nga agtrabaho. Uray agbati akon at ito'y balay basang. Saan mabaling nga agbati kayong agmaymay sa nana. Masapul nga umay kayo mata. Anya nga iti aramidak ijay basang. Tapno saan kayo amaikan. Agbantay kayo mat ija balay ko. Swelduan kayo mat nana. No kayat yo, tumulong kayo nga agdalos, tas swelduan kayo. Ay ikwa. Panunutak pa'y basang. Saan kayon nga agpanunot nana? Umay kayon, tapno agkakadwa tayo manen. Agyan kami ki den ijay balayaw. Da kayo timbilang ko a pamilyak. Tawan kat nga rod pamilyak. Pangaasiyo, taumay kayon ija balay ko, nana. Pangaasim, tas ika kumati mga lukoy kaninana. Umay kayo kumaidya balay ko. Natalgadak, no ada kayo akadwak. Diyak kaya tiyag may sama anong Jack. May kari kami kadi nga umadak iti pagtaangan ti milyonaryo. Si kamat manong. Saan ko maaga po iti pirak? Tapno mayadayo tayo iti tunggal maysa. Nababa kami ngamin na makipulapol kada kayo ababak nang. Apayakas na ti sa umanong. Saan ka di anaragsak tayo idinagyanak ijabalayo? Isubli tayo kumaday di apasamak manong. Di nak kumapaayan. Ay na, kasla palasyo to'y balay da Eva. Kasla jak pa yan ammo ti pagruwarak. No mapanak iti daddo maapaset na, nanang. Uray siyak nga rod anak ko. Basit laeng tiintulong tayo kenkwana. Ngamaminribo nga ad-ado ti supapak na. Pagsayaatan ti tumulong, nanang. Ay, no saan tayo at tinulungan idi? Ay, awan kumaday to'y agasat tayo ita. Nasingput at talaga ni Eva. Di na tayo linipat, idinabawi na ti kinabaknang na. Imbes sa mga la iti ado akatulong na, kinaykayat na ada tayo ti kaduhana di ti balay na. Inikan na tayo pa iti trabaho. Kat supapakan tayo matday ta kinasayaat na. Babaan iti panagserbi tayo asipupudno. Uwan, nanang. Apay ka di atikan matagtagari manong. Adda ka di ginuram. Saan ka matakastay di? Pampanunutak lang ti kinadaksang gasat ko. Apay ko maadak sang gasat ka ako nam. Arda kayat ko agaw atin. Ngem ore kasanok asukdalan, jak pulos masukdal. Amin na kayat agunudan. Kasapulan titurad amang iwayat iti anyaman awagas. Ngam no napakuyugan iti kinatakrot. Kasano ko magunod mo? Kinatakrot ka diti saan apan ang ipagay ti ayat. Siyempre. Kasano amaamuam nga damat panagayat kan ka ti babae no di mo mat ibaga. Sapay ko mga rod. Tas saan ko apakabasulan na ibagak. Ngay di palang. Kat inayat kan. Nabayagan nga inururay ko dayta nga ibagam. Ngam, apay nga italang mat nga ibagam. At paiso. Di na ka di kaguray ti imbagak. Sana pulos. Adamat karbangan ta amangayat iti tunggal maysa. Saan ka di, Jack? I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan. Tanakabalo ng dagiti na agom at tao. Awan tuban iti ayan-ayat ta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas na pauluan. Supapa, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Paclay,
Roger Ramirez, kanto'y pagayam nyo, Joffer Anas Basi. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta iba sa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 11. Di kay agtakaw wano agswitik, wano agulbod. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sigurado ka, ani daylan ti kayat mo apakiasawaan. Wananang, ay ayatak ni Dylan, kat isulaang tinakariknak iti kastoy. Ang aguray kayo man? Apay matanadamag yung? Takas la babaero mo ngamin. At itsura na, ken kasla kakamaten ti babae. Basta tinapatag, agkasar kami. Tapno sigurado ako kwaktulaan ni Dylan. Ala nga road, makaammo kay ti biyag mo. Sige nga rodan. Agpakada akon, tamapan akon ijay pwestuta ijay asidag ti pagadalan. Si kanti makaammo ditaw eh. Wananang, katagan-anad kayo. Nasaya at matay may ka dito'y bikiri, Dylan. Ada importante apapanak. Awan agbantay. Sayang matipaglakwak no irikap ko. Ang mga numabali na si kapay laang ti agbantay. Sigurado ka? Wan, apay, saan mo akayat? Uno, ada papanam. Awan, angam, italag mo kanyak ti bakery yo? Apay kit din asaan? Kat agasawa tanton saan ka di? Apay, kupitan na? Saan mo't nga itikas na? Angam, pagyaman na ka, no ada pa nagtalag mo kanyak. Apay kit din nga awan. Kayat ko nga rin ti makiasawa ken ka, no awan pa nagtalag ko. Sa bagay. Ala nga ron, agrubuat akon. Adamot presyo ang nakasurat dita. No adda parikot, awagan naklaang. Basta si kanto ti maid of honor ko Wan ka di, danag mo na iya. Amo, nagswerte ka. Ngamin, nataar ni Dylan apakiasawaam. Kat ni Dylan, saan ka di aswerte mat kanyak? Saan ka di napintas? Si Kamat, syempre, napintas ka. Umapalaklaan ka. Tanang kasapol ka ngamin iti gwapo. Apay asya kat saan ka makabirok iti gwapo. Sika talaga. Saan mo nga minabirukan Dumteng tulat ta. Ay, kasta ka di. No kasta, saan mo asinapol ni Dylan? Basta, dimteng latan, kasta ka di? Wan, nagkaluganan kami iti jeep. Iso ti damo nagamamuan mi. Adu nga amang ti mapaglaklakwan ijay pwesto ijay asidag ti pagadalan. Marigatan kayon sapayan ngagmaymay sa ijay. Wun nga rod No mabalin la ko mga irikaptan ti pwesto ta ditoy. Tadwatang aglako ijay. Adala tamat agatang dito'y nanang. Ado ti may kawa, no i-give up tayo to'y abangan tayo dito'y. Awan mo't diti planok amang i-give up. Tadakit nga rod dito'y dagiti makin na amaar-aramat iti panagaramid iti tinapay. Ngam kasapulan tati agbantay dito'y anak ko. Tapno makadwaan nak ijay pwesto, ijay banger. Sana bali nanang. Tainton malpasti kalay sami ka ni Dylan. Alukuyak nga umikat iti trabaho nan, tatulungan na talaangan. Imbag ano kayat na? Kayat na dayjay nanang. Minimum laang matisweldo na. Di uray sweldoak mat ngagbantay dito Tapno adala tamat kwarta na. Ay katun tapno sa anak amarigatan anak ko. No kasta, talaga matuloy ti kasaryo kini Jade? Uwan pare,
Awanan ti makalapad iti panagkasarmi. Agtrabaho kanto pay ka di ditoy pare? Bueno, tulungan mi dan iti negosyo da. Urayak ang patulong da pare. Narigat mo no siya ka mismo ti mangibaga at tulungang ida. Sa bagay, awan lakit iti sweldom no tulungan mi da. Ayos lat ta pare, basta isudon ti makam mo. Amom kada pinagbantay nak namin sa ni JDJ Bakery da. Ket magustuak na dya trabaho. Agtugtugaw ka lang nga agurura iti gumatang. Sana kas dito'y ayanta, ang kasapulan ti agbagkat. Ay ket mayat nga ro da pare. Sika ko mati pagbantayan dan. Itatanhalpasan ti kalay sa ta, Daylan. Okay ka dilaan kan ka no sumardeng kan nga agtrabaho? Ah? Kayat ko asawan. Si kanti agbantay dito'y bakery. Takaduak ni nanang ijabangir a pwesto. Saan ka madanagan? Taitid ko ti sweldom akas iti sweldom ija pagtrabahwam. Ay kadwa na. Nagsayatan ngayon no kasta. Kan tapno saan mo mat ako na. Adalat ta day off mo tunggal Domingo. Tapno makaaliwaksay ka mat. Makapan ka mat iti kayat mo apapanan. Okay, mayatak iti dayta. Agpakada akon pare. Kinasarita nak ngamin ni Jade. Agikata ko niti trabaho. Taisun ti makam mo kanyak. Nagsayaten pare. Imbag ka pay, talumag-anan ti trabaho. Dayta ti makuna aswerte pare. Ay ket, di ka nga rod mangliplipat pare. Wen, agkita tanto. Adamot day off ko nga intod ni Jade. Agasam da ita, tadapay day off mo. Ken itod na pay ati sweldo ka maaw-awat ko ditoy. Ay, talaga aswerte ka pare. Kabaalam nga rod tagbantay dito, Daylan. Una nang, ag-inventory kayo latan. Isurat yo no mano ti bilang dagiti tinapay a panawan nyo. Ay na, isupay at trabaho dayta. Agasawa kayo mutan kini Jade. Alangan ako pitampay laeng. Tapno, awan ti makunkunayo. Anya kumangay ti makunak. Basta tinapatag, aggagat ka. Saan ka nga agsadot-sadot? Una nang, aggagata ka. Nang runa, kat adapay sweldo. Kumusta nga iti adasawa na agwapo? Ay kat mayat Isu ti pagbanbantayak iti bakery. Tapno sigurado asan ang makabirok iti sabali. Talaga nga inkulong mon. When narigat no maagaw ti sabali. Nang runa kat kunam agwapo. Kat, agpaisaw mo tagwapo. Kat si kangay. Aging gaita, awan pa'y nasa pula magwapo. Awan pa'y nga rod. Talaga narigat agbirok iti gwapo. Di oray saanan agwapo. Tinapatag, nasingpat kan sana mang lukloko. Depende no adda marignak apanagayat gaya. Tangal adamat motor mo. Sikaman lang ang timapan gumatang kadagiti kasapulan dito'y bakery, Daylan. Anya nga iti katangag? O, ato'y tilistaan. Kan ato'y matikwarta. Alarod, orayin na. Isikapay lang arod ti agbantay. Wen, ngamdarasam saan ka ngagbaybayag? Wen, mabiitak lang. Basit lang mo to inlist na magatangag. Uray saanan nga iti dakila grocery ti paggatangam. Tapno saan ka ngagpila iti mabayag. Adamot dagiti babasit lang ang grocery dita. Sige, mapanak nga roden. Daytoy kadilaang, Manong. Ang mga nadapay nalipatan nyo. Dayta lang ading. Isu lang tinakalista. Okay nga rod, Manong. 2,400 amin. Adto iti bayad ko. Thank you, Manong. Sapay lako ma, tagsublikan tumanan. Agsubliak ha? Noited mo ti number mo. Anya? Ada kasukat na? Siyempre mata. O niya, mayat ka nga ited mo ti number mo. Tadi ito man ang ti paggatangag.
O sige. Masaya at mataintid ni Nikki tinambar na kanyak. At ang text meet ko. Makapaboring nga tati agyan dito'y bakery. I-text ko man kit di. Barang ag-reply ni Nikki. Imbaglakit din, tagpada ta iti day off, Nikki. Wen nga ruwet, manong. Baka pa syarta iti kayat ta apapanan. Umay ka, tama pantay ti dajaban ta. Ado ti magatang ijay. Awan mo't igatang ko. Ha? Ipaw-pawit ko ngamin ti sweldok iti inak masakit. Agpadada ngamin kanitatang agmin maintenance. Sana problema day ta. Igatangan ka iti kayat mo. Siyak tagbayad. Agpaiso? Wen, ibagam lang mo niya ti kayat mo. Ta siyak ti makaam mo. Agyaman na ka. Ta sinumbatan na ko, Nikki. Amok ngamin nga ay ayatan nak. Gapot ta ited mo amin akid dawag. Kasta ti panagayat ko ken ka. Sapay lang ko maa. Taag na nayon day ta panagayat mo kanyak. Daylan. Sa anak tong agbaliw ken ka, Nikki. Ikarik day ta. Kasapulon ka numanan ni Nikki ti kwarta. Sapay na ibus ti kwarta. Kisayak latan ti koleksyon ko iti manungal daw. Total, saan pa imat ngayon nala ni Jade? Saan mat amad-madlaw ni Jade dagiti kupitak? Saan mat nga gin-inventory? Bawasak man kit di iti 3,000. Apay kasla bumasbasit matan ti koleksyon mo, Daylan. Uwan nga rada, madmadlaw ko matlang ang bumasbasit ti agatang. Saan mo binawasan ti koleksyon? Saan? Apay abawasa kat adamat sweldok nga ititid mo. Kasta ka di. Naumamot nga tandag iti tao iti tinapay tayo. Iso ako nam abumasbasit ti agatang. Apay nga ta abumasbasit matan ti mapaglaklakwan ni Daylan nanang. Siyempre, saan mo't akanayon adakkel ti sales, anak? Saan mo't akanayon kat adda kwarta ti tao? Ay, sapay la ko mga rod ata saan nga kupkupit ni Daylan. Iti pa'y ko ba nga inaramid na Saan ka di adakkel mo't ti sales iti napalpalabas a bulan? Unmat kit di nanang. Kan pangusaran na kumangay iti kwarta. Ik kamot iti sweldo na. Amangan no adda pa'y kat urnong na ta saan mo't nga agpalpalingki iti masida. Datamot ti aggatgatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Amangan no atap ko laang nga rod nga kupkupit nanang. Saan ka kumapay laang nga rumar, Daylan? Maditiriknak, agurigurak, awan nagbantay. Kwa? Apay, ada importante apapanam? Awan mo't kit di. Oh, matlagayam. Saan ka pa'y arumwar ita? Sikat agbantay. Sige. Talaga ka di amadilat tatirik na manak ko. Madi nga rod nanang. Nagtubarkan. Nanang. Malasyak lang aruden ti mapanagla ko. Uray irikop yun to'y bakery. The day of mat ita ni Daylan. Saan ko pa'y laang nga parwanan nanang? Agbantay pa'y laang. Total, awan mo't importante apapanan na. Sa bagay mat kit di tapno adda kadwam. Nabati mat gayam ni Daylan ti cellphone na. Sino mat nga taday ito yung agtitext aya. Basa man. Love. Kasapulak ti kwarta. Agpaw itak. Ita ijay balay. Sino da ito ay? Replyak man. Mano ti kasapulam. Aday ta. Isend ko na. Nag-reply adagos.
Basag. 3,000 ka no? Tiyan ni malalalaki. Aday ikan na iti kwarta. Payman, awagak man da ito'y alambar. Adita, agriring. Hello, love. Love tarupam! Ammom ka di nga da asawa ni Daylan? Hello! Hello! Pwisit na babae. Imbamanan. Daylan! Umay ka man dito'y! Darasam! Mabit lang. Apay ay, hakas lang maruraman ka. Kunak man no, agurigor ka ako nam. Ayop ka! Anay ko. Apay nga, agtungpa ka. Isumat lagayam abu mas basit ti sales mo. Tagayam, aday ikam iti kwarta babae! Anya ka din ti bagbagam. Aday tata cellphone mo! Ah. Adda text ti babaem, kat inawagak pa'y! Sorry, Jade. Nasulisugak. Naburingak ngamin. Tagmay-may sa akmat dito eh. So, nakitix may taklaan. Manipod ita. Saan kan nga bantay dito'y bakery? Ah. Makamuka matan nga agsapol iti trabaho. Di pa'y naggapo iti negosyo mo, itad mo iti babaem. Nagpuskol tarupam. Di naktupay maikan iti kwartak. Tikit din babaem, ikam iti kwarta, naggapupay kanyak. Ako, pakawanan na ko, Ala, Jade. mapankag sapol iti trabaho. Katsyak mati kami iti kwarta. Liklikam ti agbasol, kat ikagumaam ti agbalin anapudno. Di mo dadaulan ti panagtalek ti asawam kan ka, tap nagtultuloy ti ragsak ti binangon nyo a pamilya. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Joffer Anas Basit, sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Juan Kapitulo 7, versikulo 24. Saan kayo amangukom, amayan natop iti akinruar alanga, nga mangukom kayo iti nalintag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Asino di limabas, Anton, lakay? Limabas? Diyan nga lalaki limabas itay. Amo ka nakitam dayjay, tada ka iti paraangan tayo itay limabas. Baro mo tarupa, itala nakita. Dayjay ka day. Diyak man namuno niya tinagan na. Ang nakita ka naggapo iti ayan ni Nana Pasita iti kalman. Kabagyan nga rod ni Nana Pasita? Panagkunak at border na lang dayjay. Ay una yun ni Nana Pasita. Paekayat mo amaamuan no asino dayjay. Tasabali mo't namin ti itsura na. Nakabutbutong. Nana Pasita, asino niya lalaking agnanaod iti kwarto o papaabangan nyo? Ni Guryo dayjay, Marse. Apay ka day. Tagano mo't na dayjay. Kasla dayo mo't dito lugar tayo. Dayo ngagpaiso. Adda ka di parikot. Ni, saan kayo kadi ang mabutong kankwana, Nana? Apay ko maamabuteng kat nasingpet mo ni Guryo. Ay sus, siyak ti madanagan iti kastangar aramidon yung Nana. Di ka madanagan. Anya ko matipagdanagam kat awan mo dakas ngar aramiden jay tao. Nukit kita at ngamin da dya aguryukat. Ay na, sabali ti marikriknak, Nana. Si kakit di mo't. Saan mo't a kriminal jay tao tapno agbuteng ka? Kasano nga rod anaamuan nyo asaan a kriminal day jay,
Kat no janitor day jay iti may sa pagadalan ijay sentro. Ay, basta. Sa bali ti atap ko iti day at tao, nana. Mari Ginalyn, nakita mo ka di baro a border ni Nana Pasita. Ay, uwan mare. Gimatang dito'y istor ko idi na minsan. Apay ka de? Nakabutbutang tilanganaan niya. Anyat ko na mare. Ulit naman. Nini, apay nga akas ti isang mo, mare. Apay ang mabutang kay ti border ni Nana Pasita. Kat kasla nasingpet mat. Nasayat mo ti panakisarita na idi may gimatang. Basta siya, sa bali ti atap ko iti day at tao, mare. Kasla kriminal si ka. Si kakit dimat mare. Judgmental kalaunay. Agan an nadaklaang tanarigatan, mare. Saan tayo nga amuno niya ti gagara day at tao dito'y lugar tayo? Asino ka no ti kriminal, anak ko? Ne, simangpat kay matgaya man tatang. Itay pa'y Asino ti kriminal, anak na kamatan ni Mersay? Ti kano border ni Nana Pasita. Anya? Aglang lang kano a kriminal tatang. Ti istorya ni Pasita kanyak. Kat janitor kanumit na jay iti may sa pagadala ni jay sentraw. Wan tatang, pudno tinaibagan ni Nana Pasita kada kayo. Apay matapagatapan na a kriminal jay tao? Amo pa'y akin ni Mari Mercy tatang. Ay na, saan anasaya at apagpanunutan iti dakas ti pada tayo a tao, no awan mo dakas nga inaramid na. Bayada kon ti abang ko na napasita. Nagsweldo ka kadeng. Una na. Bayada kon ti 2 bulan. Buti nga rudem baro. Taiso pa'y amaigatang iti pintor. Ipapintor ko man ti bubong. Manungaminan ti bayada kiti danom kan kuryente na na. Awan pa'y bil tayo para itaabulan. Ibagayon tungarod no addan na na. Wen, inton Lunis pa'y siguro. Saan mat siguro adakkel ti mabayadan anya na na. Saan mo't siguro tagmay-may sa kamot. Ipauit ko ngamin tinabati asweldo kadananang kan tatang. Mangireserba ka laang iti 500. Tapno adda pagbayad mo, baro. At tuyan ti mantika gat-gatangan niyo, Nana Pasita. Bagyaman naknak ka. Ay, wan gayam. Kumusta mat ti dayo a border yo, Nana? Nasingput mo ni Guryo. Apay, adda utang na dito'y istor mo, wano? Awan matkit din, Nana. Apay nga rud asal sa ludsudam. Wan takasla kriminal ka no ti border yo ko na ni Mari Mercy. Ay, sumana umanon day a babae. Kriminal mo nga ibagbaga na. Awan madlaw yo iti border yo, Nana? Awan mo nakong. No para kanya, nasaya at atao ni Guryo. Diyak man amo iti day a merse, no apay akas tati sawsawang na. Asino di kaaruba tayo akulot ti buok na, nana? Asino akulot? Jay babae ngagnana di ti yelo abalay. Ni Mercy day jay. Apay. Sa bali ngamin ti panagkita na kanyak, nana. Kasla ak kriminal iti imatang na. Ay nabarok, di mo latan ikaskaso day a merse. Apay nga taakas jay. Ugali nanti kas jay. Judgmental at talaga day a babae. Di mo latan ikaskaso. Tinapatag kat amom nga wanda kas nga aramidam kankwana. Sa anak ngamin akomportable no daduma, nana. Mairuam kanto iti kas jay nga ugali na. Nang runa no adda makita na abaro-aro pa. Nagadu asauna. Bayada kon ti utang ko, Mari Ginalyn. Naimbag mata na panunot mo ti agbayan. Talaga ka sa pulak ti kwarta. Pautangan naktumanan, Mare. Wena, ngamsan pa'y nga itatakabay bayad mo laeng. Adapay mo't kwartami. Ay, wan gayam. Gatangan mo no anya ti kasapulan niyo tamang rikupak inton bigat. Ni, apay amang rekap ka, Mare.
Agawid nga minti kasinsin ko nga OFW. Kunak na bakasyon kayo. Kaslakas jay matlaangan na. Mano nga aldaw ngay? Depende no nya tibaga ni tatang. O sige, ikanak nga rodon iti 2 kilo a karnet baboy mare. Day talang. Wan ta isulaang mat ti umanayan ti budget me. Rumwarak labi bagat. Sa dino ti papanam katrabiin Anton. Iti ayan ni pare Pindar. Apay manan, arak manan ti gagaraam. Ala, mapan mapan ka. Saan ka nga gungayt? Uray nga minjak kayat, ipilit mo latamat ti kayat mo. Ay na, agyaman aklaunay bagayt. I love you bagayt. Ay, simbang petamet laangan dito'y balay. Makapabanog ti agbiyahe. Apayakas ta tilangam anak ka. Natakawan tayo, tatang. Anya? Awanan ti kakay sunang alahas ko. Agraman collection testor awanan. Tinakawdan. Kano adamot titulbakan ka? Saan ka day? Nalaing ti agtatakaw, tatang. Diyan mo no kasanwa nakastrict da iti silid ko. Ay na. Kasano ngay ama-amuan tayo no asino na kita nga agtatakaw? Dahil ti parikot, tatang. Awan pa'y mat CCTV tayo. Ay katala. Ingka nga rodan i-report adagaos ka nagiti masaknan anak ko. Agsalud-sudak tumat ka nagiti kaaruba tayo. Ang mga noda nakita na. Natakawan kayo kanumat mare. Awan nga rod, mare. Ay sos, daytan ti bagbagak kada kayo. Anyat kayat mo asawan? Ang mga no dayjay mataguryo ti nagtakaw. Nakita yo, mare? Saan mat kit de? Madlaw mo. Kita ang namin tilangana Nagrigat ti agpabasol na awan ebidensya, mare. Itala ang anapasamak ti kasta mare. Di ka mas daw. Italaang nga adadayo ang nagabang iti ayan ni Nana Pasita nga ada napasamak akasta. No nakita yo siguro akat mabalbalin, mare. Ay na mare, no kayat mo nga agsublipay ti tinakaudakan ka. Kasaritam dayjay aguryo. Asino kano nga iti atapan da nagtakaw bakayt? Diyak amo Anton. Di mo sinalunsod iti kumarem? Awan mo ti denggen na asa uday jay amari Ginalin. Ibagbaga kakasarita na day jay adayo, ngam di namat kayat. Apay kanumat? Diyak man amo. Basol na matlaang no apay anatakawan. Awang ka di pa'y witness da bakayt? Awan pay, isong agparparikot da ita. Idi pa'y ngamin nga ibagbagak, asabali ti madlaw ko iti day jay adayo. Ngam di damot patyan ti ibagbagak. Nadamag ko nga danatakawan a kalugaran tayo na napasita. Day tamo la ti ibagbagada. Diyak pa'y nakasarita ni Ginalin. Adda kano pa'y alahas anatakaw. Iso nga rod tinangag ko. Bareng adda ka aruba nakakita kadagita nga agtatakaw. Wan ko maa, tanay kaasi damat. Naku nampay barok. Ay, mapanak man gayam iti ayan na taagistorya kami. Sige na, ta padamagan dakto. Wen, saan ka pa'y mat anak karubwat? Apay, awan trabahom ita ay. Sabado ita na. Ay hun gayam anya. Nalipatak matan. Sabado gayam ngagpayso ita. Anya ti madamag nakong. Awan pa'y, nana. Awan ti uray may sa witness. Awan nga rod, nana. Ti ko na ni Mari Mercy, kat amangan kanuno ti dayo aborderyo. Ngam awan mat pamanagnak nga iso tinagtakaw. No idirabi iti Miyerkules ang natakawan kayo, imposible aniguryo ti agtatakaw. Kasano matanay bagayo ti kastanana? Wen taadamot iti silid na iti day dirabi amok asaan arimuar. No kasta nga rod,
Ang mga no kalugaran tayo matlaang ti agtatakaw nana. Sigurado akalugaran tayo. Ngamin, amuda tinararamid da. Amangan kit di pa'y am-am-mom, uno close friend mo. Masaya nga naklaunay iti alahas ken kwartaan na takaw nana. Nangina nga minti balitaw. Hun nga rod nana. Intugot kulat ako man ti alahas ken koleksyon ko iti napanan mi. Nana, ada ka din ni Goryo dita? Awan, napan nagtrabaho. Kunaklakit din og lumlumangan. Ne, apay ko mga aglemeng ngay jay tao. Wan anana, tama nga no iso ti agtatakaw. Ay so, saan aniguryo tagtatakaw? Kabailak apaneknekan dayta. Ta protektaran nyo pa'y laang mataborder yun, nana. Saan arimrimwar ni Guryo iti day di Arabi eh? Amang ano rimwar, kat di yun la nakita. May salaang matigate me. No bilang man tarimwar, di nakita ko ma. Amang ano di yung matamu, kat adagayam iliblimad na akalukwan, nana. Ay sos, saan amay parbang agpabasol ka, no awan mo't ebidensya merse. Pakabasbasulam tikas tangar aramidam. Ay diya tinagsasaritaan niyo ije barangay hall. Wano ije police station tinapanam, Hada nakasaritak a witness tatang. Ay, sino? Ni Tata Emilio. No kasta. Amo na no asino ti agtatakaw? Ni Anton nga asawa ni Mercy tatang. Ay na. Amo na matgayam. Ngamapay nga italaang anagsaw. Saan ko makano ang makibiyang? Nga makunkonsensya tatang. Kahit kinasarita yo ka din ni Anton. Saan pa'y tatang? Di yun dakdakamaten iti sabali. Nga addaam mo tayo. Tama nga no aglemeng ni Anton. Anya ti masapol yung mare? Kan adda pa'y pulis. Ti asawam ti kayat mi ang makasarita mare. Na, aapay ti asawak mare. Ada nang idanon kada kami nga iso ti agtatakaw. Ay, sana maaramid nila kay kuti kasta. Jay, ayan ni Goryo ti papanan nyo. Saan adito'y balay? Nilakay mo tinakita ti witness mi. Saan aniguryo? Anya? Anya ti mapaspasamak. Apay nga ni Kapitan. Si katigagara mi Anton. Anya? Adalaang kayat mi asaludsudan ken ka. Apayakas jay nana. Anda ka numat sayang gusang asyak tagtatakaw. Saan itan, Barok? Awan mo't dakas ngar aramidak, nana. Di ka madanakan. Taad da witness. Kat nakasarita dan tipudno ng agtatakaw. Agpaiso, nana. Wen. Oh, nagyaman ak Diyos ko. Kunaklakit din na maikata ko niti trabaho. Ni Anton nga asawa ni Mercy ti agtatakaw. Anya? Day tatipudno. Saan laang nga amo ni Mercy? Tainlimod nila kay na. Nangipanam iti kwarta Anton. Awan pagbayad ta iti tinakaw mo. Awanan ti kwarta, bakat. Anya? Nabak iti sugal. Ay na, mangibabain ka. Sorry, bakat. Jacqueline, pagarup ang maaramid mo ti kastoy. Ni Goryo adayo ti atapak nga agtatakaw. Tagayam, sika akabalay ko ti nagtakaw. Nabakak ngamin iti sugal. Isuan aramid ko ti kasjay, bakat. Kano pa yan nagsugal ka? Makabulanan, bakat. Inlimod ko lang kan ka. Tamok nga agungot ka numamuam. Ay no, diyak ka muna niya ti aramidag kan kanton. Ah, Awanan, maibalod kan samutan. Saan laeng ati itsura ti kitaan, no di kat agraman ugali, ken arami ti tunggal maysa. Laglagi pen tayo, asan nga itsura ti mangipakita iti pudno kinatao, no di kat ti adda iti puso tayo. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Randy Castro. Sound Effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.